Чӑвашстат специалисчӗсем паян ачасемпе тӗл пулчӗҫ. Статистика хисепӗсем вӗсемшӗн те кӑсӑк пулма пултараҫҫӗ иккен. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, паян кашни иккӗмӗш арҫынпа хӗрарӑмӑн пӗрлӗхӗ, шел те, саланса каять. Чӑвашстат ертӳҫи Эльвира Максимова лайӑх хыпара та пӗлтерчӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта хырӑм пӑрахакансен йышӗ те 20% патнелех чакнӑ. Хӗрарӑмсем ача нумайрах ҫуратма пуҫланӑ. Шел пулин те, паян интернет уҫлӑхӗн пахалӑхӗ пирки калаҫмарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах усаллӑха саракан сайтсем кунран-кун нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен пай прокурорӗ Валерий Григорьев вӗсенчен чи япӑххисене палӑртрӗ. ВКонтакте тата Одноклассники сайтсенче пӗрмай тӗрӗслемен информаципе ҫамрӑка сиен кӳрекен видеофайлсем упранаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ашшӗсемпе амӑшсен тимлӗрех пулмалла, компьютерсене ятарлӑ контент-фильтрсем лартмалла е ыйту сиксе тухсан 8 825 30 15 телефонпа шӑнкӑравласа «Дети онлайн» хӗрӳ линипе ҫыхӑнмалла. Вӑл пӗтӗм Раҫҫейпе ӗҫлет. Унти профессионаллӑ экспертсем аслисене те, кӗҫӗннисене те хӑрушсӑр интернетӑн ыйтӑвӗсемпе канаш-сӗнӳ парса пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Марина Рябцева, Андрей Шоклев.